Díogad chara agus tá 100 míle fáilteóid chuig an 10 rang ó Institúid Marino, Institúid Dúintrí Bunscoile agus Idirtóirí eile. Má tá simagad grád maithe bhaintteach sa Gaeilge tá súlagam go garóidh an físeán seo leat é sin na dhéanamh. Madlín i galachar sanam dom agus an teachtain seo féimiid ag léamh na nanta don bhéal tríal. Tá 35 marc ag dul ar léamh na Filíochta. Sin níos mó ná an 30 marc a héan ar na nótaí go léire ólam ar na dananta. Fáin tú marcanna as an dána léamh le rhythm jazz a léiríonn go dtigann tú an rud atá rágad. Caiad tú séimhethe agus uirthe a úmnú ag gheart mátá siad an sin. Chomh maith leis sin, bhíodh severas le cloisteáil i do chuid canúna. Ná habair lo seachas leo, nó Gaeilge seachas Gaeilge. An chéad dán. Gavan le Catlín Maud. Anmhí mé, anmhí alta, as na teo chrasa, a bhfuil clú agus coil ar miscéibh. Chruinn crainte na cuile trá le mo chóir. Ach inis, Léamh síos, agus brathníam trí leathúil ar an gránéonric sin hall. Tágan na céit a daoine chuile lá a dhéanach rudidir bitdom ach mé a ligean amach. Nóta, má tá S in aice le I nó I, bíonn sé quail le fuam sh. Nóta, má tá T in aice le I nó I, bíonn sé quail le fuam ch. Nóta, níl nítear an F sa bhóchanílach. An daradán. Colscara le Pádraig Mac Suibhne. Hantaí sé ban in neadach cinenne, faoisih is gean ar leacha hinne, atras is grán na dógáil chluine. Hantaí sí fearr is taobh den bhríste, díodan is searc is lead an chiiste, zíra haar lear is meas na mílte. Hanghas ar réiteach, scaradar. Nóta, fuam ní imid níos mó gotaí sa Gaeilge ná mar dhéantar sa bhéarla. Leach, sin leach, ní leach. Gian, sin gian, ní gan. Lia, sin lia, ní la. Nóta, má tá D in aice le I nó I, bíonn sé quail le fuam j. An tríúdán. Muchrása idir lubíní le nula ní chónal. Níl muchrása mar bhláán an airní, a bhíon an nórdín nóair chránar bith. Is má tá aon Gaeilge le nóníní is as a chlúsa a ásaí siad nuair bhéh sé 83 síos. Ní héon de chluise cheolmhar iad a thuúile, tá dro chun grocht dá chéal ar an géadúil síos. Is más slimé siada tá ribí a chrúige mar bhean chumh Shakespeare ina bhair deilgní. Ach is cuma sin. Tugann sé dom úla is nuair bhíonn sé in neathúmar cuir a fanúna. Nóta, má tá S in aice le I nó I, bíonn sé quail le fuam sh. Nóta, má tá D in aice le I nó I, bíonn sé quail le fuam j. An cathrúdán, an taracír le mórtin ó ddíreáin. Fear ag glanú cré de chimseán spóide, sa gúnas haimh im rothal lé. Bin an san arach hir. Fear ag caiamh clíomh grim is an amanhearag ag lunrú a dathnamh gréine ar dhearling mhain. Níomhrach an rairc san arach hir. Mná a lucháin in íctar díothrá a gótaí crappa, scálaí híosfuthú. Tá rairc sítheach san arach hir. Tulhuilí fanna ag maidí ráha, curaclán éis ag teacht chun cladaí, ar ormhair bháil in nearra lé san arach hir. Nóta, fuam nítear N ar nós óir i gconacht. Is féidir mná, cnoc, gnóthach a rá mar mrá, cruc, grathach. An cuaigúdán, an spalpín fánach, ní fis céach an dán. Im spalpín fánach a táim le fada ag seasa bhearmach leinte, ag siúil an drúchta go mochar maidin ag bailú galar roithe. Ach glacad fís ó rí na grappís cleithis píc consáte, go brach a rís ní gléifar manam sa tíirse an spalpín fánach. Ba vinnic mar rial go clúnheal mala sa sin go tibred áran. I garag na siúra hís de cearan cuasa leathan loidir. I galan go dlú is ma hús de machlach ag dul chun tosaí ceard lo. Snar héim go dúrlas sé siúd hí na gom, sin chuamh an spalpín fánach. Go Jojo a ríist ní raiad go caiisiil,
ag díal na ag rec maláinte, nar wargan na sira im hí cuis balla im scuin tíir leat. Budarí na tíir, agus sin é, má éisian tú leis na físeáin seo go minic bé tú ré do Léamh na Filíochta. Tásúla gom go garóí na físeáin seo leat leis an ulbhachan don bhéal tríal. Bé me dorás an teach an se thugan le físeán nua. Slán!